מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ו' עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע זעקס שורות דף ה' עמוד ב'. פרעגט די גמרא אזא שאלה, שיעורין דאורייתא נינהו. לאמיר פארשטיין וואס די גמרא פרעגט דא. אונז האמיר געהאט א דין אין די משנה, די משנה האט אונז געזאגט א סוכה וואס איז נישט הויעך צען טפחים איז א פסול'ע סוכה. האט די גמרא געזוכט די מקור דערפאר, ווי ווייס איך דאס? האט מען געהאט א לאנגע אריכות, צו איך לערן עס פונעם ארון, שפעטער איז מען געגאנגען ניין מען לערנט עס אויס פון די כרובים, א גאנצע לימוד ארויף און אראפ. למסקנא איז די גמרא צוגעקומען, די גאנצע לימוד וואס מען האט דא געהאט, דאס אלעס קלאפט נאר לפי ר' מאיר. ר' מאיר וואס ער האט געהאלטן אז אין יעדע אמה ליגט אינעווייניג זעקס טפחים, איז אז איך גיי מאכן דעם חשבון קלאפט טאקע אלעס. נאר לפי רבי יהודה וואס ער האט דאך געהאלטן אז אין יעדע פינף טפחים זיי מאכן א אמה, אויב אזוי די גאנצע חשבון שטימט נישט, און מען וואלט געדארפט האבן א סוכה פון עלף א האלב טפחים. און אויף דעם האט די גמרא געזאגט ווייסטו וואס ביסטו גערעכט, נאר וואס אלא לרבי יהודה הלכתא גמירי ליה, דאמר רב חייא בר אשי אמר רב, שיעורין, חציצין און מחיצין, הלכה למשה מסיני. האט געזאגט דאס איז אלעס הלכה למשה מסיני, א חלק פון דעם איז אויך אז די סוכה, די הויכקייט פון די סוכה, די צען טפחים, איז הלכה למשה מסיני. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, דו זאגסט מיר דא בשם רב, שיעורין, חציצין און מחיצין, און לאמיר זיך פארלייגן אויפן ווארט שיעורין, דו זאגסט מיר די אלע שיעורים, דאס איז אלעס הלכה למשה מסיני. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט א שאלה, שיעורין דאורייתא נינהו, נישט אמת, שיעורים איז א דאורייתא, די תורה אליין זאגט מיר די שיעורים פאר יעדע זאך. ווי? זאגט די גמרא אזוי, דכתיב אין פסוק שטייט, ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. יעצט פשוט פשט מיינט מען די פסוק, די שבעת המינים וואס ארץ ישראל איז געבענטשט געווארן דערמיט. נאר נעמט די גמרא יעצט דעם פסוק, ואמר רב חנן, כל הפסוק הזה לשיעורין נאמר, זאלסטו וויסן דער פסוק, נישט נאר וואס עס זאגט מיר די שבעת המינים וואס ארץ ישראל געבענטשט געווארן דערמיט, זאג איך דיר נאך עפעס, ארץ ישראל געבענטשט געווארן מיט אזעלכע פרוכט, וואס אויף דעם לערן איך ארויס שיעורים, וואס זיי זענען נוגע פאר דאורייתא'ס, ווי די גמרא גייט עס יעצט אנגיין אדורך איינס נאכן א צווייטן. זאגט ער אזוי, דאס ווארט חיטה, וואס לערן איך ארויס פון דעם? זאגט ער לבית המנוגע, א הויז וואס האט באקומען א צרעת, דער כהן איז געקומען, והסגירו שבעת ימים, יעצט אלעס וואס ליגט אינעווייניג אינעם הויז, אלעס ווערט טמא. דער מענטש וואס גייט אריין אינעווייניג, ווערט טמא, ווי דער פסוק זאגט אונז, והבא אל הבית כל ימי הסגיר אותו, יטמא עד הערב. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, אלעס ווערט טמא אינעווייניג. און נישט נאר אזא הויז וואס דער כהן האט עס צוגעשפארט, נאר אפילו האט שוין מחליט געווען, יא דאס איז א געהעריגע צרעת, יעדער וואס קומט אריין דארטן, והבא אל הבית, דאס ווערט אלעס טמא. און אויף דעם זאגט ער ברענגט ער א משנה, דתנן, הנכנס לבית המנוגע, איינער וואס גייט אריין אין א הויז וואס האט א נגע, וכליו על כתפיו, און קליידער טראגט ער סתם אין זיין האנט, אדער וסנדליו וטבעותיו בידו, אדער האלט זיין שיך אין די האנט, זיין רינגל האלט ער ערגעץ אין די האנט, דאס הייסט ער האלט עס נישט די וועג וואס מען טראגט עס נארמאל, נאר פשוט ער שלעפט עס אריין ער טראגט עס אריין דארטן, הוא והן טמאין מיד, ווערט דער מענטש, די קליידער, אלעס וואס ער ברענגט אריין אינעם שטוב ווערט גלייך טמא, ווי דער פסוק זאגט אונז, והבא אל הבית כל ימי הסגיר אותו יטמא עד הערב. זאגט די משנה ווייטער אבער, היה לובש כליו וסנדליו ברגליו, וואס איז אבער זאכן וואס ער טראגט אויף זיך, זיינע קליידער וואס ער טראגט אויף זיך, זיינע שיך וואס ער טראגט אויף זיך, וטבעותיו באצבעותיו, זיינע רינגלעך וואס ער האט נארמאל אן אויפן האנט, וואס איז די הלכה מיט דעם? זאגט די משנה אזוי, הוא טמא מיד, ער ווען ער קומט אריין אינעם הויז, ער ווערט גלייך טמא, אבער והן טהורים עד שישהה בכדי אכילת פרס, זיי בלייבן טהור אויף א געוויסע צייט. און לאמיר אנקוקן די פסוק, די נעקסטע פסוק זאגט אונז, והשוכב בבית יכבס את בגדיו, והאוכל בבית יכבס את בגדיו. לכאורה די פסוק וואלט מען געקענט שרייבן אנדערשט, והשוכב והאוכל בבית יכבס בגדיו, וואס איז די דאפעלטע לשון דא יכבס את בגדיו צוויי מאל? נאר לערן איך ארויס פון דעם, די תורה וויל דיר זאגן, דער והאוכל בבית איז נישט אן activity וואס דו מוזט מאכן כדי צו קענען ווערן טמא דארטן, והשוכב בבית, דאס איז נישט די activity וואס איך מוז דא גיין מאכן. נאר כ'לערן ארויס פון דא, והאוכל בבית יכבס את בגדיו, דאס איז א שיעור, די תורה זאגט דיר ווי לאנג דארפסטו זיין אינעווייניג אין דעם הויז, דאס איז א שיעור פון אכילה, וואס פאר אכילה? כדי אכילת פרס, ווי לאנג ס'דויערט צו עסן א האלבע כיכר ברויט, א האלבע loaf פון ברויט, דו ביסט אינעווייניג אזוי לאנג, איז די קליידער וואס דו טראגסט אויף זיך, דיין שיך וואס דו האסט אן, דיין רינגל וואס ליגט אויף דיין האנט, די אלע זאכן ווערן דעמאלס טמא. יעצט איין מינוט, דו געסט מיר א שיעור כדי אכילת פרס, וואס פאר סארט ברויט רעדט מען דא? און אויף דעם קומט אריין דאס ווארט פונעם פסוק, חיטה, מען רעדט פון פת חיטין, מען רעדט פון א ברויט וואס איז געמאכט פון ווייצן, ס'איז לייכט צו עסן, ס'איז געשמאק צו עסן, ולא פת שעורין, נישט עפעס א שווערערע ברויט צו עסן ווי שעורין ווי געמאכט געווארן פון בארלי, פון גערשטן. פארקערט, חיטים, ס'נעמט גאנץ שנעל צו עסן, ס'איז גאנץ געשמאק. און נישט נאר אז ס'איז געשמאק, נאר מיסב, אין א מצב וואס דו ביסט נישט טרוד, דו גייסט מאכן אנדערע זאכן און בשעת מעשה עסטו, וואס הייסט דיין עסן נעמט לענגער? ניין ניין ניין, דו עסט עס ווייל דו ווילסט יעצט גיין עסן. און נאך א זאך ואוכל בלפתן, דו עסט נישט דיין ברויט ליידיגערהייט, נאר דו עסט דיין ברויט מיט עפעס געשמירט אויף דעם. דאס הייסט די שיעור וואס איך געב דיר איז גאנץ ווייניג, ס'איז ערשטנס א געשמאקע ברויט, דו קאנצענטרירסט דיך אויפן עסן, און דריטנס דו לייגסט עפעס א גוטע זאך אויפן ברויט. און ווי לאנג ס'נעמט צו עסן אזא האלבע loaf פון ברויט, אז דו ביסט אינעווייניג מיט דיינע כלים, זאכן וואס דו האסט אן, נישט זאכן וואס דו האסט אריינגעטראגן, ווייל זאכן וואס דו טראגסט אריין ווערן גלייך טמא, נאר זאכן וואס דו טראגסט אריין וואס זענען בטל געווארן צו דיך, אזא סארט זאך, אז דו ביסט אינעווייניג דארטן כדי אכילת פרס, דעמאלס זאלסטו וויסן ווערן זיי טמא. און ווי ווייס איך ווי לאנג די שיעור איז? חיטה, ווייל חיטה געבט מיך עפעס א שיעור. לאמיר ווייטער גיין צום נעקסטן ווארט פונעם פסוק, שעורה, בארלי. און אויף דעם זאגט ער דתנן אונז האבן געלערנט א משנה, עצם כשעורה. אז דו האסט א קליינע ביינדל פון א טמא'נעם מענטש, גיי איך ווערן יעצט טמא? ווערט די הויז טמא? וואס איז די הלכה? און דאס לערן איך ארויס פונעם ווארט שעורה, אז עצם כשעורה. אז די מינוט וואס האסט א עצם, האסט א ביינדל, וואס איז די size פון א שעורה, וואס איז נישט גרויס, א שטיקל בארלי, דעמאלס זאלסטו וויסן מטמא במגע במשא, אז דו גייסט עס אנרירן, גייסט עס ארומטראגן, ווערסטו טמא, אבער ואינו מטמא באוהל. באוהל, אז די גאנצע פלאץ זאל ווערן טמא, ווי מיר ווייסן א טויטע מענטש ליגט אין א הויז, אלעס אינעווייניג ווערט טמא. דאס געשעט נישט. אז דו האסט נאר עצם כשעורה אזא קליינע זאך, דאס געשעט נישט. האסט א גלגולת, האסט א קאפ פון א מענטש, האסט די רוב מנין, דעמאלס טאקע ווערט די גאנצע הויז טמא. אדער א כזית בשר, האסט א כזית בשר פון א טויטע מענטש, ווערט אלעס טמא. דא די הלכה איז ביי עצם, האסט א קליינע ביינדל, אויב ס'איז עצם כשעורה ווערסטו טמא פון אנרירן אדער ארומטראגן. לאמיר גיין צום נעקסטן ווארט אינעם פסוק, גפן, כדי רביעית יין לנזיר. וואס מיינט דאס? ווי מיר ווייסן א נזיר, נישט נאר וואס ער טאר נישט טרינקען קיין וויין, קען נישט עסן קיין טרויבן, נישט די שטיינדל, נישט די שאלעכץ, נישט די פלייש, נישט די בלעטלעך, גארנישט קען נישט עסן דערפון. יעצט די הלכה איז, די שיעור וואס ער טאר נישט עסן, הייסט ווען איז ער עובר, דאס איז דווקא ביי רביעית. יעצט רביעית איז זייער לייכט אז איך האב דא עפעס א liquid, איך וויל גיין אפמעסטן א רביעית, איך גיס אריין אין א cup, רביעית איז א volume, so ווייס איך גלייך וויפיל דאס איז. אויב אבער האב איך דא די בלעטלעך, צו איך האב די שטיינדלעך, ווי גייסטו וויסן וואס איז א רביעית? איך קען עס אפוועגן, אבער רביעית איז נישט קיין weight, ס'איז א volume, און אויב אזוי ווי ווייס איך יעצט וויפיל איך האב דא געהאט? איז ער יא עובר איז ער נישט עובר? און אויף דעם האב איך א פאטענט. מען נעמט א גלאז, מען פילט עס אויף, יעצט לייג איך אריין מיין בלעטעלעך צו איך לייג אריין די שטיינדעלעך, וואס זאלן עס זיין לייג איך אריין אין דעם, און וואס קומט ארויס, די מינוט וואס ס'איז ארויסגעקומען פון דארטן א רביעית, ווייסטו יעצט וואס דו האסט אריינגעלייגט דאס איז א שיעור פון א רביעית. יעצט אז איך נעם מיין גלאז, איך גיי עס אנפילן, קען איך נעמען וואסער, איך פיל עס אן, איך לייג אריין מיין בלעטעלע, איך לייג אריין די טרויבן, וואס איך לייג נאר אריין, און די מינוט וואס די volume פילט אויף מיין cup, דאס הייסט מיין cup spills over יעצט, קומט דאך אויס אינדערויסן האב איך יעצט צוזאמגעזאמעלט דא משקה, לאמיר זאגן עס איז געווען וואסער האב איך דא וואסער, און אויב אזוי די מינוט וואס איך האב דא אינדערויסן משקה, וואסער, וואס איז כדי רביעית, ווייס איך אה דו האסט עובר געווען. און אויף דעם זאגט מיר די פסוק ניין, גפן, דו דארפסט עס אנפילן מיט וויין. פארוואס ווייל וויין האט א אייגנשאפט אין זיך אז עס איז אסאך דיקער, און פאר דעם ס'בויט זיך מער אויף אויבן אויפן cup פאר ס'גיסט איבער. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, כדי רביעית ביי א נזיר, אבער ווי אזוי גיי איך אויסרעכענען דעם רביעית? דורך דעם וואס איך לייג עס אריין אין א גלאז, אבער פיל נישט אן די גלאז מיט וואסער, ניין ניין ניין, פיל עס אן מיט גפן, דאס איז נאך א שיעור ווי אזוי איך דארף גיין אויסרעכענען פאר נזיר צו האט ער עובר געווען צו נישט. לאמיר ווייטער גיין אינעם פסוק, תאנה, א פיג, כגרוגרת להוצאת שבת. דאס לערנט מיך אויס נאך א שיעור, אז ווען איך קומט ארויס נעמען עסן אויף שבת, ווי מיר ווייסן מדאורייתא, א מענטש וואס נעמט ארויס עסן פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אדער נישט דווקא עסן, אבער דא רעדט מען פון דווקא א שיעור פון עסן, איך נעם ארויס די זאך פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אדער רשות הרבים צו רשות היחיד, האסטו עובר געווען. יעצט וואס איז די שיעור? איך נעם א קליינע פיצי זאך בין איך גלייך עובר? אויף דעם זאג איך דיר ניין. כגרוגרת להוצאת שבת. מוז זיין אזוי ווי א אויסגעטריקענטע פייג, דעמאלס ערשט ביסטו עובר ווען עס קומט צו הוצאת שבת פון עסן, ווייל דאס איז א חשוב'ע זאך, דאס איז א זאך וואס א מענטש cares about that, און פאר דעם ערשט דעמאלס ביסטו עובר. לאמיר ווייטער גיין אינעם פסוק, רימון, וואס לערן איך ארויס פונעם ווארט רימון? דתנן, כל כלי בעלי בתים, שיעורן כרימונים. די הלכה איז, איך האב א האלצענע כלי. יעצט די האלצענע כלי איז געווארן טמא. אויב מאך איך עס אויס כלי, גייט די טומאה אוועק פון דעם. יעצט וואס איז לאמיר זאגן, איך האב דא געהאט א כלי וואס איך האב געהאט אינעווייניג poppy seeds. יעצט וואס איז געשען איז מיט די צייט ס'האט באקומען א לאך, קיין poppy seeds קען איך נישט אריינלייגן אין דעם. איז דער באלעבאס איז זיך מחליט okay, איך קען עס נישט נוצן פאר דעם, איך וועל אריינלייגן אין דעם טאמאטאס. מיט די צייט געשעט עפעס א גרעסערע לאך, די טאמאטאס פאלן אויך שוין ארויס, זאגט okay ווייסט וואס, איך וועל אריינלייגן א orange אין דעם, איך וועל אריינלייגן א עפל אין דעם, דאס הייסט ער פרובירן צו נוצן דעם כלי וואס לענגער ער קען, ווען נישט פאר דעם זאל זיין פאר דעם. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, כל כלי בעלי בתים שיעורן כרימונים, די מינוט וואס די לאך איז אזוי גרויס אז אפילו א רימון פאלט אדורך, יעצט ווייסטו דאס איז שוין אויס כלי. און פארוואס רעדט מען דווקא פון כלי בעלי בתים? ווייל דער salesman, דער סוחר, אז ער גייט דא פארקויפן כלים און ס'האט לעכער אין דעם, קען עס גלייך נישט פארקויפן. אז ער פארקויפט עפעס פאר איין תכלית און ס'באקומט א לאך, קען ער דאס נישט מער נישט פארקויפן, so ער האט אנדערע סארט שיעורים. מה שאין כן דער בעלעבאס וואס ער וויל זיך שפארן געלט, ווארט ער ביז די כלי קען ער מער נישט נוצן. און דא געבט מען די פסוק א שיעור, וואס איז די שיעור? רימונים, די מינוט וואס די רימונים פאלן שוין אדורך, יעצט ווייסטו דאס אויס כלי, און די טומאה וואס איז געווען אויף דעם איז אוועק געגאנגען. לאמיר ווייטער גיין אינעם פסוק, ארץ זית שמן, לערן איך פון דעם, ארץ שכל שיעוריה כזיתים, וואס אלע זיינע שיעורים זענען אלעס א זית, יעדע זאך וואס איך דארף האבן א שיעור פאר עפעס, כזית. אויף דעם פרעגט די מהר ם איין מינוט, כל שיעוריה סלקא דעתך? וואס, אלעס איז אייביג א כזית? הא איכא הני דאמרינן, מען האט דאך יעצט געהאט א גאנצע ליסט, חיטה איז איין שיעור, שעורה, גפן, רימון, אלעס געווען צו פארשידענע שיעורים, און בכלל נישט געווען קיין כזית, און וואס קומסטו מיר דא זאגן, ארץ שכל שיעוריה כזיתים? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אלא אימא שרוב שיעוריה כזיתים. ביסט גערעכט, איך האב נישט געמיינט צו זאגן אלעס. אוודאי איז דא אנדערע שיעורים אויך, אבער א גרויסע פראצענט פון שיעורים זענען בכזית. ווי רש"י ברענגט שוין, לאמיר זאגן א מת, אז ס'איז א כזית בשר פון א טויטע מענטש, איז דאס מטמא באוהל. גייסט האבן א כזית נבילה, איז דאס מטמא. אדער למשל לאיסור, ווען באקומסטו כרת? אדער ווען באקומסטו מלקות, ווען דו עסט למשל חלב, אדער דם, פיגול, נותר, דאס זענען אלעס ווען דו עסט א כזית. זעה איך דא א געוואלד פון שיעורים וואס זענען בכזית. אדער דער מענטש וואס איז טמא און ער עסט קדשים, אדער די קדשים איז טמא און דער מענטש עסט עס, אדער גיד הנשה, אדער אסאך אנדערע זאכן, דאס איז אלעס בכזית. און דאס וויל ער זאגן אלא אימא שרוב שיעוריה כזיתים, אסאך שיעורים אין די תורה זענען כזית. די לעצטע ווארט פונעם פסוק איז, דבש ככותבת הגסה ביום הכיפורים. ווי מיר ווייסן, אויף יום כיפור איז דא א איסור צו עסן, יעצט די איסור פון עסן אויף יום כיפור שטייט נישט לא תאכלו גיי נישט עסן, נאר וואס, א מענטש דארף זיך מענה זיין אויף יום כיפור, און דו האסט דיך נישט מענה געווען, דעמאלטס ביסטו עובר. און דא קום איך אויסלערנען וואס הייסט נישט מענה געווען, כ'האב מיך נישט געפייניגט, ערשט דעמאלטס בין איך עובר. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן קום אויסצולערנען דבש די זיסקייט, וואס רעדט מען דא פון dates, ככותבת הגסה ווי א גרויסע date, דעמאלטס זאלסטו וויסן דאס איז די שיעור, אז יעצט קען איך זאגן אה, דו האסט נישט מענה געווען דעם יום כיפור, דו האסט עובר געווען און דו ביסט חייב. אבער וואס איז די שיעור פון דעם? דבש ככותבת הגסה אזוי ווי א גרויסע date. איז פירט די גמרא אויס, וואס קומסטו מיר זאגן, שיעורים איז הלכה למשה מסיני, דא האסטו א פסוק וואס מ'האט געהאט איז די אלע שבעת המינים, יעדע זאך האט עפעס מרמז געווען אויף א צווייטע זאך, האט מיר געגעבן א צווייטע שיעור, און אויב אזוי זעה איך דאס נישט קיין הלכה למשה מסיני, דאס איז א געהעריגע דאורייתא, ס'איז א פסוק און איך לערן עס אויס פון דארטן. און אויף דעם זאגט די גמרא, אלמא דאורייתא נינהו, דאס איז דאך אלעס א דאורייתא, און ווי קענסטו דען קומען זאגן בשם רב, שיעורים, אה דאס איז הלכה למשה מסיני, וואס עפעס, נישט קיין הלכה למשה מסיני עס איז א פסוק. און אויף דעם זאגט די גמרא צוריק ניין, ותסברא, שיעורין מי כתיבי, קוק אריין אינעם פסוק, חיטה שטייט דען עפעס, אה חיטה, דאס איז די חיטה פאר לבית המנוגע, שעורה, דאס איז די שיעור, ניין שטייט נישט, שטייט חיטה שעורה גפן, דאס הייסט די תורה רעדט נישט קיין ווארט פון וואס די שיעור איז, כ'פארשטיי דאס איז שיין איינגעפאקט האסט מסביר געווען דאס איז די שיעור פון דעם, דאס איז די שיעור פון דעם, אבער למעשה שיעורין מי כתיבי, שטייט דען אינעם פסוק אז די חיטה דאס איז די שיעור פאר דעם, שעורה, דאס איז די שיעור פון א כזית, דאס איז א שיעור פון פון א עצם, פון א מת, שטייט דאך נישט. אלא מאי זאגט ער הלכתא נינהו, רב איז גערעכט, שיעורים איז בעצם הלכה למשה מסיני, נישט פון דעם פסוק. נאר גראדע וקרא אסמכתא בעלמא היא, דעם פסוק קען איך נוצן אלס אסמכתא בעלמא. זוכסט א רמז? זוכסט ערגעץ וואו די תורה רעדט אויך דערפון? זאגט ער יא דא האסטו געטראפן א רמז ס'פאסט אריין אין דעם פסוק, אבער נישט אז די לימוד קומט פון דעם פסוק. באמת ווי ווייס איך שעירים? הלכה למשה מסיני. ווער האט געזאגט אזוי רב? יא דאס שטימט זייער גוט. האב איך א פסוק וואס איז אסמכתא? יא דאס קען איך נוצן דעם פסוק, ארץ חיטה ושעורה קען איך נוצן דעם פסוק פאר דעם. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, חציצין דאורייתא נינהו, פרעגט ער אזוי, ווייטער האבן מיר דא געהאט, האבן מיר געהאט שיטת רב וואס ער זאגט שעירים האבן מיר געזאגט איז הלכה למשה מסיני, די נעקסטע זאך וואס ער זאגט איז אויך הלכה למשה מסיני, האבן מיר געזאגט חציצה, איך גיי זיך טובל'ן, איך האב א חציצה, ס'שטערט, זאלסטו וויסן דאס איז א פראבלעם הלכה למשה מסיני. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער איז נישט קיין הלכה למשה מסיני, חציצין דאורייתא נינהו, ס'איז א דאורייתא, דכתיב אין פסוק שטייט דאך ורחץ את בשרו במים, ווי די פסוק זאגט אונז, פרשת מצורע, אז די מצורע ורחץ את בשרו במים, לערן איך פון דעם בשרו במים שלא יהא דבר חוצץ בינו לבין המים, אז די גאנצע בשרו אלעס דארף אריינגיין אינעם וואסער און ער קען נישט האבן קיין חציצה, און אויב אזוי וואס קומסטו מיר יעצט זאגן? זאלסטו וויסן, דאס איז א חציצה, אה דאס איז הלכה למשה מסיני, וואס עפעס, ס'איז א פסוק, כ'לערן עס פונעם פסוק אז איך דארף, אז איך קען נישט האבן קיין חציצה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, כי אתיא הלכתא לשערו. ביסט גערעכט, דער פסוק זאגט טאקע א חציצה, די בשרו מוז זיין אינעם וואסער, אבער דאס איז דווקא פאר בשרו. וואס איז אבער מיט האר? איז אין האר א פראבלעם א חציצה? לכאורה פונעם פסוק וואלט איך נישט געזאגט אזוי. קען מען זאגן הלכה למשה מסיני זאלסטו וויסן, האר, דארטן איז אויך דא א פראבלעם פון א חציצה. וכדרבה בר רב חנא, דאמר רבה בר רב חנא, נימא אחת קשורה, אז איך האב איין האר וואס עס האט א קניפ אין זיך און איך בין מקפיד אויף דעם, זאלסטו וויסן, חוצצת, די וואסער קען נישט אריינקומען צווישן דארטן, און אויב איז דאס א חציצה, שלש אינן חוצצות, זאלסטו וויסן דריי הארן געקניפט צוזאמען, דאס איז נישט קיין חציצה, וויבאלד די האר איז צו דיק קען די וואסער אוודאי יא אריינקומען דארטן, אויב אזוי איז דאס נישט קיין חציצה, און שתיים איני יודע, צוויי הארן צוזאמען, דא איז ער נישט געווען זיכער קען די וואסער יא אנקומען קען די וואסער נישט אנקומען. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די הלכה למשה מסיני קומט מיר צו זאגן די האר דארטן איז דא א פראבלעם פון חציצה, און גראדע ער זאגט ער רעדט אויך דערפון און ער זאגט די דינים ווען יא און ווען נישט, אבער דאס איז הלכה למשה מסיני, און ביסט גערעכט איז חציצה א נייע חידוש הלכה למשה מסיני? ניין, פאר בשרו שטייט עס אין פסוק, אבער פאר האר יא דאס לערן איך נאר פון הלכה למשה מסיני. אויף דעם זאגט מען נישט אמת, שערה נמי דאורייתא נינהו. די שער, אז ביי דארטן איז דא א פראבלעם פון חציצה, כ'דארף נישט צוקומען צו הלכה למשה מסיני, דאס איז אויך א פסוק, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ורחץ את בשרו במים, די פסוק זאגט אונז ורחץ את בשרו במים, איז את לייגט מיך צו א טפל לבשרו, זאכן וואס זענען צוגעקלעבט צו בשרו, אז ביי זיי איז אויך דא הלכות חציצה. ומאי ניהו, פון וואס רעדט מען? פון שערו, פון זיין האר. און אויב אזוי זעה איך דאס איז אויך א פסוק, נישט קיין הלכה למשה מסיני. און אויב אזוי פרעג איך צוריק, דו רב האסט מיר געוואלט זאגן, חציצה איז הלכה למשה מסיני. אויפן קעפ אליינס האסט נישט געקענט זאגן, ווייל דאס שטייט קלאר אין פסוק. האסט מיר געוואלט זאגן דאס גייט אויף האר, אבער ניין, האר לערן איך ארויס פון את. אויב אזוי זעה איך אויך דאס נישט קיין הלכה למשה מסיני נאר דאס די תורה אליינס זאגט אז ביי האר איז דא א פראבלעם פון א חציצה. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כי אתיא הלכתא לכדרבי יצחק, די הלכה למשה מסיני קומט מען טאקע נישט מגלה זיין אז ס'איז דא א חציצה ביי האר, דאס זעה איך טאקע פונעם ווארט את, נאר די פרטים פון די הלכה ווען יא ווען נישט, דאס לערן איך פון די הלכה למשה מסיני ווי רבי יצחק האט עס מסביר געווען. דאמר רבי יצחק, רבי יצחק האט אונז געזאגט, דבר תורה רובו ומקפיד עליו חוצץ, ושאינו מקפיד עליו אינו חוצץ. זאגט ער אזא אינטערעסאנטע זאך, כדי מדאורייתא ביי האר זאל זיין א פראבלעם, מוז איך האבן צוויי conditions. די ערשטע זאך איז ס'זאל זיין רוב, רוב מיין קאפ, רוב מיין האר זענען געווארן שמוציג, אדער רוב הארן האבן אין זיך אין יעדע האר א קניפ, אין אזא פאל און דו ביסט מקפיד אויף דעם, ביידע conditions, רוב און דו ביסט מקפיד, ערשט דעמאלטס איז דאס א חציצה. אבער די מינוט וואס ס'איז רובו, ס'איז טאקע אויף רוב, אבער מיר גייט עס נישט אן, דעמאלס זאלסטו וויסן, איז דאס בטל צום גוף, אויב אזוי דעמאלס אינו חוצץ איז דאס נישט קיין חציצה. דאס הייסט, איז רבי יצחק מחדש, איך ווייס מן התורה דא א דין אז ביי שער איז דא א פראבלעם פון חציצה, אבער געב מיר די הלכות, ווען יא ווען נישט, דאס קומט מיר צו זאגן די הלכה למשה מסיני, אז איך מוז האבן די צוויי conditions, איך מוז האבן רוב, און איך מוז האבן מקפיד אויף דעם. די מינוט וואס איך האב נישט ביידע, דאס הייסט איך האב רוב, אבער איך בין נישט מקפיד אויף דעם, דעמאלס זאלסטו וויסן אינו חוצץ איז נישט קיין איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז נישט קיין חציצה. נאר לייגט ער צו זענען געקומען רבנן וגזרו על רובו שאינו מקפיד משום רובו המקפיד. זענען געקומען רבנן און זיי האבן געזאגט ניין. איך ווייס ס'איז טאקע רוב, אבער דו ביסט נישט מקפיד, דאס גייט נישט אן, די פאקט וואס דו ביסט נישט מקפיד, דאס מאכט עס נישט אויס קיין חציצה, ס'בלייבט א חציצה, ווייל למעשה רוב און מקפיד איז דאך א חציצה מדאורייתא, איז אפילו ווען ס'איז רוב און דו ביסט נישט מקפיד, אבער וויבאלד רוב רוב זעהט אויס זייער ענליך צו דעם דאורייתא'דיגע חציצה פאל, זאג איך זאלסטו וויסן ווייל רובו ואינו מקפיד, איז דאס א פראבלעם, און מדרבנן גייט דאס זיין א חציצה. און נאך א פאל האבן זיי געזאגט איז א פראבלעם, וואס איז ועל מיעוט המקפיד? ווייטער, אויב ס'איז מיעוט, דאס הייסט, ס'איז נישט אויף רוב קאפ, ס'איז עפעס א קליינע minority פונעם קאפ, נאר מקפיד, איך בין מקפיד אויף דעם, וואס איז די הלכה אויף דעם? אויף דעם זאגן זיי יא דאס איז א חציצה, משום רובו המקפיד. פארוואס ווייל ס'איז ענליך צו רובו המקפיד. דאס הייסט ווילאנג איינע פון די זאכן איז ענליך צו די דאורייתא'דיגע פאל, אדער ס'איז די ענליכע ווייל ס'איז רוב, אדער ס'איז ענליך ווייל ביידע זענען מקפיד, זאגן רבנן די מינוט דו האסט איין similarity צום איסור דאורייתא, זאלסטו וויסן דאס גלייך אסור און דאס איז א פראבלעם פון א חציצה. און דאס זענען די דינים, ס'הייסט מדאורייתא מוז איך האבן צוויי conditions, קומען רבנן און זיי זאגן ניין, אויב האסטו רוב, אדער דו האסט מקפיד, איינס פון זיי, היות ס'איז דאך ענליך צום ארגינעלן דאורייתא'דיגע פאל, זאלסטו וויסן הייסט עס א חציצה. פרעגט די גמרא נאר, וליגזור נמי על מיעוטו שאינו מקפיד. וואס איז אויפן לעצטן פאל? ווען איך האב דא מיעוט, און איך בין נישט מקפיד, ס'הייסט איך האב דא צוויי negatives, סיי ס'איז אויף א ווייניגער פלאץ, ס'איז מיעוט, סיי איך בין נישט מקפיד. לכאורה די מינוט וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט אז ס'איז ענליך צו א אנדערע פאל, הייסט עס א פראבלעם פון א חציצה. אויב אזוי וליגזור נמי על מיעוטו שאינו מקפיד, די מיעוט שאינו מקפיד משום מיעוט המקפיד. ווייל די מינוט וואס מיעוט און מיעוט זענען די זעלבע, אונז האבן דאך געזאגט ביי מיעוט און מקפיד איז דאס א חציצה. אויב אזוי אפילו ווען ס'איז מיעוט ואינו מקפיד, אבער היות די ווארט מיעוט טרעף איך דאך ביי ביידע, זאל איך זאגן אזוי ווי אזוי דא אויך איז ביי מיעוט ואינו מקפיד, אז מדרבנן דאס איז א פראבלעם דאס ווערט א חציצה. אדער ווילסט נישט גיין צו דעם פאל וועל איך דיר זאגן, די מיעוט ואינו מקפיד איז אויך א פראבלעם אלס וואס אי נמי משום רוב שאינו מקפיד, דאס הייסט דא איז נישט מקפיד דארט נישט מקפיד, און איך האלט ס'איז א חציצה, אויב אזוי זאל מיעוט ואינו מקפיד זאל אויך זיין א פראבלעם פון א חציצה. און אויף דעם זאגט גמרא ניין דאס קען נישט זיין, ווייל היא גופא גזירה, ואנן ניקום ונגזור גזירה לגזירה, די ריבוי ואינו מקפיד, אדער די מיעוט און מקפיד, די צוויי פעלער זענען דאך שוין א דרבנן, איז יעצט גיין צושטעלען די מיעוט ואינו מקפיד, די צוויי negatives צו א דרבנן, דאס זאג איך שוין נישט, דאס איז שוין א גזירה לגזירה. די גאנצע ריבוי ואינו מקפיד מדאורייתא איז דאך נישט קיין חציצה, נאר רבנן האבן געמאכט פון דעם א חציצה. אדער מיעוט און מקפיד. ווייטער מדאורייתא איז נישט קיין שום פראבלעם, נאר רבנן האבן געמאכט יעצט א פראבלעם דערפון. ווילסטו יעצט צושטעלן די מיעוט ואינו מקפיד צו א דרבנן'דיגע פאל וואס זיי דאך נאר א אטו א דאורייתא, דאס איז שוין א גזירה לגזירה, די מינוט ס'איז א גזירה לגזירה קען איך נישט גוזר זיין, און פאר דעם א פאל וואס איז מיעוט ואינו מקפיד, אפילו רבנן זענען מודה אז אין אזא פאל איז נישט קיין שום פראבלעם פון א חציצה. ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא מחיצין הוא דאמרן, מחיצין האבן אויך געזאגט הלכה למשה מסיני אז סוכה מוז זיין הויעך 10 טפחים. און אויף דעם פרעגט די גמרא okay ס'איז זייער פיין און וואויל איך האב הלכה למשה מסיני אז די סוכה מוז זיין הויעך 10 טפחים, אבער הניחא לרבי יהודה, דאס איז אלעס זייער גוט לפי רבי יהודה, וואס ער האט נישט געקענט לערנען פונעם ארון, האט נישט געקענט לערנען דארט פון די כרובים, ער האט געהאט אנדערע sizes, ער האט געהאלטן אז נאר 5 טפחים מאכט א אמה, און אויב אזוי האב איך דא גאנצע געהאט א פראבלעם, האב איך געדארפט צוקומען זאגן אה, זאלסטו וויסן מחיצות, אה, דאס איז הלכה למשה מסיני, און איך לערן טאקע פון דארטן ווי אויך מיין סוכה דארף זיין, דאס איז אלעס זייער גוט לפי רבי יהודה. אלא לרבי מאיר, נאר לפי רבי מאיר וואס ער האט דאך געהאלטן, ניין איך קען עס ארויסלערנען פונעם ארון, אויב אזוי מאי איכא למימר? וואס קום איך דא לערנען פון הלכה למשה מסיני? אה, די מחיצה הלכה למשה מסיני. אה, דאס ווייס איך שוין, וואס האסטו מיר דא צוגעלייגט? פארוואס דארף איך יעצט האבן הלכה למשה מסיני? וואס לערן איך פון דעם? אויף דעם ענטפערט די גמרא, כי אתיא הלכתא לגוד ולבוד ודופן עקומה. זאגט ער אז ס'נאך דא עטליכע סארטן מחיצות וואס דארפן צוקומען צו הלכה למשה מסיני, צו איך קען זאגן גוד אסיק, צו איך קען זאגן לבוד, קען זאגן דופן עקומה, דאס זענען אלעס אזעלכע הלכה'שע הלכות, הייסט איך מאך דא א נישט קיין ריכטיגע וואנט מאך איך צו א וואנט דורך חידושים, דאס איז אלעס הלכה למשה מסיני. מ'וועט נישט אריינגיין און מסביר זיין יעדע זאך וואס ער מיינט ווייל ס'וועט אדורכקומען די גאנצע מסכתא, עפעס אדורכגיין ווען ס'קומט אן צו דארטן. דופן עקומה האבן שוין גערעדט דערפון. אבער על כל פנים זאגט ער, דו זוכסט עפעס מחיצות וואס דו דארפסט האבן הלכה למשה מסיני און אויף דעם איז עס געבעיסט, דא וועל איך דיר געבן אפאר משלים, גיד, לבוד, ודופן עקומה, דאס זענען אלעס הלכה למשה מסיני'ס, און ער וועט נוצן דאס צו זאגן דאס לערנט מיך אויס די הלכה למשה מסיני. סוכה? ניין סוכה דאס ווייס איך שוין פונעם ארון.